Correct. Waktu itu mah ada. Dulu memang ada dulu ya? Nah, dulu mah ada. Ada jual dagang. Iya, dulu mah ada. Nah, ini baby Sute kesini. Nah, baby Sute kesini. Udah ditutup. Ini yang kecil-kecil saya, yang lemur, yang kayak gitu. Kayu tapi masih ada itu. Cuma udah pada dikandangin. Iya, pada dipandangin ya. Lowongan deh. Terowongan. Ini bukan Naik kereta api. Sah. Sah. Ini burung mami yang tadi. Ini buaya, ada buaya, ada buaya. Ini buaya patung. Oh, ini dinosaurus, ceritanya fosil dinosaurus. Oh, yang tadi burungnya. Rangkong. Baunya burung. Bau, bau. Enggak mau, enggak. Hah? Ini mah jalan. Oh, tadi bisa lewat sini juga. Tapi di keretanya. Emang di sini apa? Fungsi hari kita. Harimau. Harimau putih. Tunggu harimau putih dua tuh yang tadi. Tuh yang tadi ya di dua. Daun warna apa? Apa?
tulang ini